Low check. Low. Low check. Tamasa, amangba purtem ajak dangi anepdang tajung salem den, Yisu Khrista temeim salem, DABA Youth Ministry, Duncan Fellowship Youth Ministry ajanga bener. Tanüba, onok lanurtemi mejemba ken kar adentsü anungji nenok tsüraburtemi meteta li nungbo onok sülen anidaka adentsü mepishir. Aser kari danga memeteti lira, sarasadema anga ayongzüker. Tekülem aser tetushi tenzüka maodang ni asenok den tatsüka sarasadem. Hallelujah, Oba Tsüngrem, iba temeshi amung nü na onok nem anema aliba arishi taküm tajung moatsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Tanüba mapang tatsüka onoki na külema ne ken atendang Tsüngrem, na onok nisung shia madak nai len aniangma. Anüng aliba mapang aser onok ajak ne kapu nung bendang yutsü sarasademer, saka item ajak nai koda mulung yamji dang sang. Amen. Kibur ne meimji teperi. O Yisu ne taoji ni ajungket. Temenen ni pilatang tsütsü mako. Tanela temeshi kü dangi aru nung ni pelar. Tetenzük nung pai alima yanglu. Alima meim nung pai pa chir yong. Ne takalang nung ne nung asangtsü. Kibur ne meimji teperi. O Yisu ne taoji ni ajungket. Temenen ni pilatang tsütsü mako. Tanela temeshi alima, tatem nungi tatem tashi. Ne mapa agi peladaktsür, alima tatem nungi tatem tashi. Ne mapa agi peladaktsür. Putusa putu ajak nung ne mapatem tesüngmangtsü tangula ajak agi ne tenem asanger tematiba jenokdak alirtem nai peladaktsür. Anütok sür anülu ajak nung ne ain tashi tulutiba. Anütok sür anülu ajak nung ne ain tashi tulutiba. Kotak aser alima ajak ne mapatem tesüngmangtsü tangula ajak agi ne tenem asanger tematiba jenokdak alirtem nai peladaktsür tangula ajak agi ne tenem asanger tematiba jenokdak alirtem nai peladaktsür. Ne o nung zülua lir, atangji sür taküm ni lir, ne meimi kü taküm alangzük. Yisui ne dang ashir, iteti ne den alitsü tesünep, pai sünep agütsür. O Kibur, na kü teimla, teti na kü jenokdak, temulung lemtetba Kibur, ne tenem asanger. Alima jagi pa tenüng tushiang, sentsüwangshijang o, Kibur ne nüng asanger. Yisui ne dang ashir, iteti ne den alitsü tesünep, pai senep agütsür. O Kibur na kü teimla, teti na kü jenokdak, temulung lemtetba Kibur ne tenüng asanger. Alima jagi pa tenüng tushia sentsüwangshijang o, Kibur ne nüng asanger. Alima jagi pa tenüng tushia sentsüwangshijang o, Kibur ne nüng asanger. Kü ola ajaki ne tenüngsang ken tendi, alima ajak dang na ajungba sang tonger. Kü ola ajaki ne tenüngsang ken tendi, alima ajak dang na ajungba sang tonger. Alima jagi pa tenüng tushia sentsüwangshijang o, Kibur ne nüng asanger. Alima jagi pa tenüng tushia sentsüwangshijang o, Kibur ne nüng asanger. Kü taküm lenmang nung, lenmangoi samato, nüktsü yimani nemzüa, teyarir mali rongjena. Kü teimla samar, tejashi akisemer, shibai ni aneptsütsü ta, kü mulung shiranga ali. Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemer kü khuret alir, ni anisüngzük a. Asen teimla, asen teimla, teimla, asen teimla, asen teimla, asen teimla, teimla, asen teimla, asen teimla, asen teimla, oh, Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemertem khuret alir, ni anisüngzü agütsüdi. Oa Yisu, ola liasü Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemertem khuret alir, ni anisüngzü agütsüdi. Oa Yisu, ola liasü. Oh, ola liasü. Oh, ola liasü. Tsüngremi asenok ajak moajang. Duncan Fellowship nung aliba amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok lanurtemi tekülem aser tetushi kanga dang temoatsü ngua agiogo. Lanurtem dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok sempet taküm, ano Tsüngrem sentsüwangshi asoshi tali amshia moajangma ta arogoburi sarasadema atar. Ano maneni asenok Duncan Fellowship nung aliba Sengti Kongro puri tebur junga tenlaki sübutsü nung kanga dang pelar, Sengti Kongro pur nenok taküma ano maneni Tsüngremi moajang. Ano iba den külemi Youth Ministry nungi lanurtem koika timtem jenti agia tekülemi arurtem anisüngzüka mendaktsütsü asoshi volunteers ki telung nung inyaker aser kima parking asoshi mazüngi inyaktepdagi nenok tanga arogoi kanga dang pelar ni ta metetdaktsür. Nenok taküm Tsüngremi maneni moajang. Asenok den nüngdak kar Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga metetdaktsür, 23rd February 2025. Information. Mezüngbuba nung, yashi aji 22nd February 2025, asen arogo nung kibong tasen family mentoring sentong Duncan Fellowship nung kanga junga agiogo. Sentong nung tatener ajak agi lir tuko liasü. Lanur kibongtem asoshi arogobur ajaki sarasademtsütsü ayongzüker. Tanabuba nung, tang ya Jungshi Manen, Mission Director-i anir, Deacon, Mission Board members aser staff ajak agi parnok tuko Idu Mission-i mission field nung oa arogo semdanga sentong balala agidagi sentong takok asoshi sarasademtsüdi. Tasembuba nung, asüng, ano Youth Ministry nungi Mr. Maongtoshi Longshir asen Youth Director-i anir, lanurtem parnok 22 Idu Mishimi mission field isa aotsü, lanurtem parnok sasep sentong balala agitsü sarasadema renemdagi. Iba sentong takok asoshi maneni sarasademtsüdi. Pezübuba, tanü ya ABAM-i ayongba Ao arogotem ajak nung Ao oshi anogo sentong agidagi. Iba amaji asenok ano fellowship, DABA fellowship ajak nung iba sentong agidagi, asenoki iba sentong sarasadema mendaktsüner. Pungububa nung, 28 to 2nd March 2025, Associate Pastor Women aser tetsür ordained minister sentong Impur nung ABAM-i ayonga lir. Sentong takok asoshi sarasadema atadi. Trokbuba nung, March ita, Kiyimtsübur kibong 13 lir. Arogobur ajaki kiyimer kibongtem atema sarasademtsütsü ayongzüker. Tenetbuba nung, tanü youth tekülem sentep combine lir. Aser Golden Crown Theological College, Dimapur ajanga bendanga agir. Sentong tajung renema lir. Asembaji 3 PM nungi tenzüka yangi Main Church Duncan nung agitsü. Ajaki arua temoatsü agitsü ayongzüker, lenirtemi metetdakjang ta asüba metetdaktsür, tsüraburtem ya ajungshia asenok lanurtem lanur sentepi yoktsü asoshi mepishir. Tibuba nung, Dimapur Ao Baptist Arogo Selection Committee, toklang tenzüker post vacancy osang. Asenok den yamai metetdaktsür. Khrista nung temeim arogoburtem, DABA inyakyim leniba 2024 nung lateta aliba ama toklang tenzüker full-time staff shimtsü asoshi selection committee-i 2025 küm atema mapa tenzükba osang arogobur ajak dang metetdaktsür. Iba küm asen arogo nung item post vacancy tenzükba menden atema toklang tenzükertem tasen shimtsü. Mezüngbuba nung, Associate Pastor, Ministry Staff, post ka. Tanabuba nung, Accountant, Establishment Staff, post ka. Tasembuba nung, Office Assistant, Establishment of Staff, post ka. Pezübuba nung, Supervisor, Establishment Staff, post ka. Pungububa nung, E-Media Operator, Establishment Staff, post ka. Item tenzükba menden indang sübuyim, eligibility, shimbayim, recruitment process, application form, aser iba den sendakba tanga nüngdak ajak indang tejangja osang information, tejangja information asen arogo website www.dabaarogo.org nung agüja lir. Anungji tejangrartemi arogo website semdangtsü mepishir. Asen arogo nung Khrista temeshi yimli mapa bendanga agüja inyaktsü asoshi Tsüngremi nübu tetemsü moajang ta arogobur ajaki sarasadem nung nungitsü mepishia iba sangdong agütsür. Kibuba wadang nung Dr. T. Jamiti Longkumer, Convener, Selection Committee ta arogo sangaji ta litsü, asenok ajaki sarasadema tadi Tsüngremi iba tekülem moajang. Assistant laika yamai azünger. Nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdangi ken tena arung, Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki metetang. Pai asenok yanglu, aser asenok pa meyong. Asenok pa nütsüng, aser pa jimdak jimba santem. Tenüngsang agi pa sengkümi iang, aser pa talitaki sanga iang. Pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir, pa temeim taochi aser putu ajak dang pa temulung lemtetba tatem maka. Tetidang aküm tsübua aliba sangnaker, aser arogo nung temeim, arogo nung tenzükertem, aser amangbapur koika iba tekülem, Yisu külemtsü asoshi, Yisu Khrista külemtsü asoshi, iba tekülemi aita lir, nenok ajak menden tenüng nung, aser Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung pela agizüker. Ano media ajanga, koika iba tekülem nung tendar nenoka pela agizüker aser ainen jajar kar danga iba arogo nung aruagi tensema lirabang nenok ajak dang kanga dang pelar. Tanü iba tekülem nung asenok ajak tanela nung temoatsü tulu angutsü sarasadema mendi ta ayongzüker. Asenok ajaki tekülem tenzüka, ken züngdangba 39, hymn number 39. Choir masübai anir külemi noktakar tendi. Ni ali yangu Yihova bendang lia ajanga, Oba na tashi tuluba südang liboku meyin. Kondakji yongtsü chidakjang, jangratem jangkadala, jangratem jangkadala, sempokta kadena pokjang, taneptsütsü ayimdang. Arishi peyu, ni tongshi aria, tashi tulu kümtetdakba, na kü tashi jungkoksa, na kü tashi jungkoksa. Jordan tsüküm lia tongdang, tetsübu kecha makai, tsüsema ajanga aria, kanga liji tongdakjang. Tenüngsang ken, tenüngsang ken, ken den tila tushia, ken den tila tushia. Iba tekülem nung Tsüngremer tatenba aser temoatsü meshia sarasademtsü Mrs. Ajila, Women Secretary, taba la nem mapang agütsür. Sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, takoker Tsüngrem. Ne tenüng olutsür, Oba, Ne chirtemi ne nem tenüngsang tetushi agütsür, kechiyong na temeim aser taochi nung talubusa. Menenpur ajak dang meimsang Tsüngrem, Oba onoki ne tenüng asanger. Tanü iba tebur tajung anepdang, temeshi anogo, ne chirtemi ne tenüngsang ana külemtsüsa, Kibubai taküm arishi anogo, mapang tajung moatsüba asoshi maneni Oba ne tenüng asanger. Tanü idaki ne temeshiba kidang aser tesem balala nungi Kibuba Tsüngrem, nai ne senti azügi alangzükba, ne chirtemi Kibuba na külemdaki, O Tsüngrem, onok temulungjang teraksa, onok mokokmin, ozü tamakok tashimai Kibuba ne dangi bener arudang, Oba nai agizükang ma no, ne kangki nungi, ne sentitsü ayimba jagi Tsüngrem onok menen nai shidokjang. Oba na külemtsü onok temsü kümdakjang ta Oba ne tsüngdang mepishir. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü idaki Kibuba ne chirtem kuinaka, ne nem tenüngsang agütsütsü, aser yamaji Kibuba onok taküm shia nung khuret balala alibatem bener Kibuba Yisu, ne temeshi langba dangi arua lirko Oba Tsüngrem. Meimchir temulungjang ajak angusang Tsüngrem Oba na. Na onok ajak mulungjang takineba tetsüraba meteta ali nung, Kibuba nai moajang ni ta Oba ne tsüngdang sarasademer. Adianutem kuinaka Kibuba Tsüngrem, tanela nung aser alishi nung Kibuba tashidak balala bener, Kibuba Tsüngrem iba ya kü kisengi mokokteter asüng ta kuinaka mena lir Kibuba Tsüngrem. Na taneptsür tulutiba ne taochi agi parnok ta kongshiang ni Oba Tsüngrem. Ali temang shinunga temulungjang tekolak shisatsü nunga, Kibuba nai parnok nem taneptsü agüjang ta Oba ni ne tenzükeri ne tsüngdang ayimtener. O hallelujah, takoker Tsüngrem. Tanü yamai onok ne tsüngdang Kibuba jangratema ne tenüngsang ana külemer saka, adianu jentibur ali temang shinung mokokmin bener Kibuba Tsüngrem. Hospital balala nung aser kidang nünga lirko Oba nai parnok danga taochi agüjang. Kibubai parnok nem tesünep agüjang ni, taneptsü agüjang ni ta sarasademer. Ano ne chirtem kuinaka Kibuba na külemer saka na mekülemtettsüba tia nung, rishikangshi tia nung lir Kibuba Tsüngrem nai parnok dang ya maneni taochi yokang. Oba na külemtettsüsa Kibuba nai parnok nem taochi agüjang ta Oba onoki ne tsüngdang mepishir. O takoksang ozü tianglur Tsüngrem, iba Dimapur Ao Baptist Arogo nungi Kibuba, ne chirtem, ne tenzükertem kuinaka mission field nung oa agi ne wadang inyaktaki Kibuba Tsüngrem, nai parnok ne tanela ai nung ajungkaba ajanga tanela jenti anir arutsü, Kibubai parnok ajak moajang. Tanaben ne Khristan arogo nung arua agi mulungjemden tashi, Kibuba tatemba parnok den tena moajangma. Ano yamaji Kibuba Tsüngrem lanurtem asüng aonung, Kibuba Tsüngrem tanela osang tulu bener Kibuba mission field liaotsüba lir. Yisu nai parnok ajak nem anema aliba taküm agüjang, tanela nung ano tali süngjang, yamaji Kibuba Yisu ne wadang tulu inyaker Kibuba Yisu ne tenüngsang ami barutsü Kibubai taochi agüjangma. O hallelujah, takoker Tsüngrem. Tanü idaki Kibuba Tsüngrem onok ajemalua temulung teraksa bener na külemdang, O Tsüngrem, sentong lenir ya anir, iba sentong nung shirnoki sa shilem agitsüba lir. Kibuba tanela temeshi aina agi nai parnok taküm meshitejang Kibuba nai süngdakjang. Parnoki shilem agiba ajanga, kuli süba ajanga Kibuba, ne chirtem ajak Kibuba temoatsü angutsü taochi agüjang. O Tsüngrem, nai mezüja shimteba ne tenzüker Kibuba ozü sanüker, ajemalua ne osang tulu abentsü asoshi Kibuba Yisu mokrama lir. Kibuba Tsüngrem, nai pa taküm temaba nung ajungketang mano, Yisu ai nung Kibuba nai ne tenzüker ajungketba ajanga, O Tsüngrem, tanela nung onok ajak temoatsü ngua, tsüratema ne oa agi sünger aotsü Kibubai moajang. Tanü iba anogo ABAM kübok Kibuba, Ao oshi Kibuba Tsüngrem, ano tali tarokba nung, Kibuba ne chirtemi, ozü aortemi, Kibuba na agütsüba oshi ano tali, Kibuba nendaka aroka bushitettsü asoshi, O Tsüngrem, ne Khrista arogo ajak nung koba sentong tajung ayongzüka agidagi, Tsüngrem iba sentong agiba ajanga, Kibuba ano tali na sentsüwangshidaktsütsü, ne chirtemi ano talidang Kibuba Yisu ne sentsüwangshi peridaktsütsü Kibubai moajang. Iba tekülem nung Kibuba, tekülemertem ajunga madak, ne Tanela Temeshi ain arua tena onok moajang manoda. Yisu ne taochi teka nung bendanga yuchadang, na nungi dang taochi temoatsü leniba meshia sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang asenoki ter shilem aser temoatsü tenla bendentsü aser iba nung, iba mapa nung ajayangtsü yangi Mr. Moalong, Associate Pastor, pa nem mapang agütsür. Asenok teloki, ken züngdangba 177, tena nadi, 177. Taküm yipru nung timtem alita, ajak sama bilemteta, ne temoatsütem kanga züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Temoatsü kanga züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kanga züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Shisa pulu khuret bener na lima, ne kangki jitareta bilemer ma, temoatsü züngra mulung samatsü, anogo shia nai ken tajungtete. Temoatsü kanga züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kanga züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Kodang nai tangar aliyong repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemdanga, kodang nung mesempet aser kodangi, rongsen agi kodang alitsü, temoatsü kanga züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kanga züngdanga, Kibuba. Tenla ka zünga metetdaktsüdi. From the family of late Mangyanglemla Jamir, Duncan Basti, rupees 10,000. Tenla tajung, pela shisa agizüker. Saka, shibai korua prokdir, pai korua arutsü, aser shibai jenti prokdir, pai jenti arutsü. Nisung shia kechi oda pei mulung nung mulungtet, aji oda agüjang. Saka nungdanga masü, kangshia masü. Kechiyong asen Tsüngremi pela shisa agütsüba meimer. Asenok ajaki noktaker Tsüngrem sangang pai moatsür ta asüba tendi. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sangang. Hallelujah, praise the Lord. Iba koda keria pa sangang. Koda keria. Tebu Techir Tanela Temeshi, asemprongla tenüngsang. Asemprongla tenüngsang. Amen. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tang iba mapang nung ken ajanga tenüngsang Mr. Maong Tushi, Youth Director DABA, pa nem mapang agütsür. Hello. Ajak dang anepdang tajung salem. Tsüngrem tenüngsangtsü maongka angu nung yangi pelaseta noktaker, iba ken ajanga amanger asenok ajak temoatsü angutsü. Atianu iba lia, timtem tekangshi lima, iba li nung asenok ya ainer ka mesüka, tanü lir asüng atetü, aseni iba lima, kechi otsü tajung ka toktsü. Kodang amesenshiba li, ajiba makaba lima, kodaker tentsü nung jentena. Shisa pulu kecha maka, temeshi pur asen tita, iba li ozü nüki benzür. Iba lima khuret arem, nüktsü yima benaka, shirnoki timtem arema, Tsüngrem nungi mepilar, kotak lima tonger külen, Yisu nem oner külen, asen nüktsü pai aitoktsütsü. Kodang amesenshiba li, ajiba makaba lima, kodaker tentsü nung ken tenjentena. tena. Shisa pulu kecha maka, temeshi pur asen jidang, iba li ozü nüki benzür. Kodang amesenshiba li, ajepa makaba lima, kotaker ken sentong ken tenjen tena. Shisa pulu kecha maka, temeshi pur atenshidang, iba li ozü nüki benzür. Iba li ozü nüki benzür. Tsüngremi moajang. Ken tetezü tajung ajanga, senteper ajak ayongzük nung kanga dang pelar aser Tsüngremi ne taküm aser ne wadang tali ajungketangma. Asenoki tang mapang nung Tsüngrem o arutsü aser ibaji Mr. Moalong, Associate Pastor in Charge, pa nem mapang lapoktsür. Praise the Lord. Hallelujah. Iba tebur tajung anepdang, Tsüngrem osang ka bentsü asoshi, Tsüngremi iba maongka agütsü nung, pela shishia, Tsüngrem tenüngsanga noktaker, asenoki tetidang meima aliba menden, aser Dimapur Ao Baptist Arogo nung, Duncan Fellowship sangertem, tenzüker, tenzüklatem ya anir, full time staff tem ya anir, yimtsü yimputem, aser arogoburtem ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Ano YouTube nunga shirnoki sarabang dagi, nenok ajak dangi kasa Yisu Khrista temeim salem abener. ABAM-i ayongzükba Ao oshi anogo, omen Ao oshi dangi meyipti, ta aser arogo ajak nung mongdagi, ashiba ama asenok fellowship tuko nunga aji ta mongdagi. Nehemia otsü nung agi tanü asenok den lesson kar angazüktsü merangdi. Nehemia chapter 13, aser iba otsü ya tesüngmangtsü tebur junga zülua lir, 5th century BC. 5th century BC nung ya zülu, aser 445 BC shi nung kechisa content, kechisa zülua lir, otsü ajak to 445 BC shi nung tembanga zülua yutsü. Iba mapang ya Israel nunger tepok dagi puraoba mapang, aser anir aruba mapang to asütsü. Philistia yimdak Ashdod, Philistia city pungu lir, aser idakji Ashdod ta aser ka, aser külen Ammon nunger, aser Moab nunger lima nung Israel nunger tepok dagi oar tanüngba purtem jenshir jenoker aliba tetsür, item tetsürtem jagi item nüburtem kija ao. Ta aser jokola tesadang katibo, Israel nunger tesadang katibo Ashdod nunger aji Mediterranean Sea anasa aliba Philistia nunger city ka, Ashdod nunger oshiji Israel nunger tesadang katibo joko aji dang jembia liasü ta otsü jagi ashir. Aser Laishiba nunga aji ta zülua lir. Tanü Nehemia tensa kasaji masü saka asenok iba Nehemia denji atishitepa tanü asenok Ao kin, Ao oshi, metsünga reta amshitsü, Ao oshi meimtsü, aser kata sena amshitsü asoshi tanü apami ayongzükba, Aotsür Aor koikati temulung tanga lir, koikati shisa ka, o ya ano asen den shitsü nüngdak, ya meyipa oa agi ano yanglushitsü nüngdak, ta Nehemia ainker koi lir ta, tanü okila ka ama ni asenok den ayongzüker. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, Kibuba taküm Tsüngrem, ozü pang nung ya adokba oshia, aser onok tekülemer temulungjang shia, na asoshi takizüktettsü asütsü, ne ket nung bendanga yutsür, Oba nai mulungba madangsang. Amen. 1869 küm, Doctor Clark Jaipur nung wagi mission teinyakdak. American Mission Board-i na Sibsagari wagi Assamese nunger den printing mapa aser Tsüngrem o sayutsü asoshi ajigi wang. Ta asüji Reverend Doctor E. W. Clark aser Mary Mead tena 1869 küm Assam ya arung. Aser ji tanurtem den lesson sayur, Tsüngrem o sayur, aser Assam nunger den Sibsagar nung aliba mapang asenok Naga nunger sa senzü ya angu ta sür. Anungji item mangsa kintem dang ya Tsüngrem o koma ashitsü, Tsüngrem nai mulungba asü masü ta Doctor Clark mulungjang nung pa tanela ka agütsü. Aser iba jagi pa sengjema melitet nungji pai sarasademtsü tenzük. Item dang ya Tsüngrem o ashitsü, kechi koma. Aser Tsüngrem tanela ya mulungwa ya Tsüngremer sentonga ta angateta aruba mapang ka nung, asen Ao lima nung, aser Konyak lima nung, ayak wara, aser aya wara tongaro. Ayak waraji kechi ta asüngdangtep nung, smallpox adokerba ta ashi. Iba jagi nisung aika asü, aser asen Ao lima yim aika nung ibaji kangshir, aser Dika Haimong, tang koba Molungkimong ta ajar, iba yim ya ayak wara yagi kongshir parnok kanga dang timtemba mapang ka liasü. Idang jangji Süpongmern kibong mesütsü atema, chiyongtsü angutsü atema, taküm kümzüka alitsü atema, yimdakbo melitet nungji Sibsagar ya lu aser idakji lua agi liasü. Pa lua agi aliba mapang Doctor Clark o kotela ya ajuru. Saka Doctor Clark o kotela na ya koma aser ajuru ta sür bangla, Doctor Clark-i sarasadema aliba mapang kotela ya tiyak yak, techira, aser bendanga agütsüba asangur ka, Assam nungeribo, Naga nungerji, tekolak bushiba kin, mangsa kin, teshinem menemba kin, shiruru den kasa, tetsübutsü nisung, parnok denbo tila sütsü tasak, ta jembia aliba mapang ka nung, kotela ya Doctor Clark den ajurutep. Doctor Clark-i mangdangji ashi nung, kotela ya, hao, ni Naga nunger dang ya aotsü ni mulunga lir ta kotelai agizük. Tena pangjemer Naga nunger shiba dangi osang tajung bener atutsü ta sarasadema aliba mapang ayak waraji arua, Süpongmernji Sibsagari lua alitsüsa Tsüngremi tiatsü. Süpongmern den ajuruteper külen, jukula Süpongmernji Tena asoshi officially language teacher tesayur kümdaktsü. Kotulai küm ka ser mapang tatsüka, mapang mapang shia sübongmer ni aoshi sayubaji Kotulai aji angazük. Aser temesüng nunger talisa Doctor Clark-o asenok Aor Naga nunger na yongtsü nung Kotulaji pelener asü, translator asü. Aser mapang tatsüka iba laji arur külen, O jokola, Naga tenemi osang tajung bener atutsü mapang atonger ta kodang parnoki angateta aru, tenem lima nungi, Tika Haimong nung agi, tamburtem ishika anir lua agi, ken ka, aser Kibubai sayuba sarasadem ya angazükdaktsü, aser ya Ao oshi agi translate asü. Tamburtemji anir lu, sübongmer na lir, Kotola lir, Doctor Clark-a lir ta aser, parnoki külemi ken ka mejem, Ao oshi nung mejem, tanabubaji Kibubai sayuba sarasadem parnoki aji translate asü. Original translation ji ni asenok den züngdi. Longki tsüngba Tsüngremji ajak dang anüng Tsüngremji shiba ta asünung longki tsüngba Tsüngrem ta shia ta. Sürabangla nenoki külemba anüng Tsüngrem longki tsüngbaji Kibuba Yisu Khrista ja. Longki tsüngbaji Kibuba Yisu Khrista ja ta parnok nem translate südaktsür. Longki tsüngba Yisu Khrista, pa nütsüngdang ya oda sarasademtsü sayur ta aser meyipzük. Ozü kotak nung aliba Obala, ne nüng temashi sang, ne akümzüktsü arung, kotak nung koda lir, alima, azü oda ne mulung sang. Ozü nung tanü anogo dang züyongtsü koang. Ozü tai tokang, kechi arur, ozü anema tai menaba nisung apen tai ozüa indoker. Aser ozünok dang tatidangi tanima, züko tamazüng nungi züta liang. Kechi arur, takümzük, tashi tulu, senzü, wangshi, ya ajak nasa sang. Amen. Ta parnoki ya ta meyipzük. Oshi maka asü nungji English agi angzülur, aser aji ta meyipzüker, joko tamburtemji ayongteper külen, otsüla obula nunger mapang nung koma ken dena aru, iba ken sü nungji tendaktsü, koma tsüngsanger, aji ta tsüngsangdaktsü, koma ola agütsür, aji ta ola agütsüdaktsü. Aser Assam limaji lua agi ken kaji, aser kotak Kibubai sayuba sarasademji ta, longsu longsua, atendang temeket nung aliba Assam nungertemi meketbanger aji reprang. Parnok iba ken tendaktsüdangji, nenok sübutsü kechi lir, teperi sübuang, kechisa hatir, kechisa nokonü lir, item ajakji teperi benang, aser kenji nang ta kenji sayudaktsü. Mulushia Assam limaji lua agi tokolak bushiba kinji tesüngmangtsü sentsü wangshia Assam nunger ya kechi asür ta parnok pangkateba kenji aden. Idangji Doctor Clark-i tashi agi ayimtena, Naga nunger tokolak bushiba kin asoshi tanü nungi anogo tasen adoker ta ayimtena ta sür. Naga nunger tokolak kin bushiba asoshi tanü nungi Anogo tasen adoker, aser aji tetenzüker asü? Tesüngmangtsü jangratemtsüka. First literature Naga nunger asoshi, asen Aor asoshi, iba sarasadem aser ken ya zülua yutsüba. Iba nungji amendaker, tanü aika dang develop süyonga arogo. Doctor Clark English nunger, English ang ashiasü nungji ABCD ta jembir. Saka asenok oshi den aputep, putep putepa A B C D E F ko. Ya kechiba G dang ya ko ta jarna ta nia bilema li nung, English nung G O go ta aserji, G ji go ta agütsü ta, Doctor Clark mind jagi keni dang nung aji ta agütsüba litsü ta bilema, aji Doctor Clark-a imdangi arua bilemogo. Ano asenok Ao oshi nung ya German nungeri jembiba U nung tot ana, ta asüba ya inok nungang ya kanga matching asütsü, kanga puteper asütsü anungji, ya inoktsüdi. Ta aser zülujang English alphabet nung, ya inoktsü. Tang tashi 1871 küm züluba, tanü tashi iba alphabet ji 27 ji amshia arur. Asenok Doctor Clark-i ayimtenba ama, tanü Naga nunger kin, tekolak bushiba kin asoshi, anogo tasen ka adokogo ta asübaji, literature tasen ka adok. Otsü ajak idakji joko zülua yutsü tenzük. Asen history ya, tepang agi oral tradition agi history angazüka aruba ajak to joko Laishiba tena meyipzüka ajida history zülua arur. Anogo tasen ka adokbaji, kechi koma ta süra, Ao oshi yagi aika nüji kümdaktsü, oshibaji kanga dang instrument tajung ka asü. Asen Aor ajak, oda yim ajak, noklang nung noklang, iba Tsüngrem oji Ao oshi agi meyipzüka jembiyonga, Doctor Clark-a aser Kotola Ao oshi shir külen iba jagi asenok Aor sayutsüng ya temulung meyipdaktsü, tukong bushiba, tekolak bushiba, konang nüngsang bushiba, asen Ao oshi jembia Tsüngrem dangi aniarutsü. Tanga oshi Nagamese amejembi, English amejembi, German oshi amejembi. Asen oshisa jembia, asen tashi tulu adokdaktsü. Iba temoatsü tang tashi asenoki agir. Doctor Clark-i pai benaruba Tsüngrem osang tajung asenoki agizüker. Ano kintem dangi aotsü, temeka kintem dangi wang ta asüji, koma aotsü, alishi nungbo shisa bulur, saka Tsüngremibo asen Ao kin moatsü nungji, Ao oshiji moatsü. Ao oshi jembia, Sangtam lima, Chang lima, Konyak lima, Eastern Nagaland nungsang, Sema lima nung asang, asen kin temeket nung aliba kintem dangi, Ao oshi agi, Ao ken kaket bener, Ao Laishiba bener, Tsüngrem osang bener ao. Anogo tasen to, iba Ao oshi translate asüba anogo nung agi, asen Naga kin dang ya adok. Tsüngremi tesüngmangtsü asenok Aor dang meim nungji, Ao oshiji kodaker oshi ama nüburtemi agizük. Ao oshi jembira bangla, ojang, I am satisfied, ni satisfied ta asüba tensa mapanga ka liasü. Tesüngmangtsü wangwang wangwanga, Ao o jembiteterjibo, tesüngmangtsü educated ama, asen Naga kini tushia amshia aru. Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngrem dang kanga dang pelar. Asenok aotsü aortem ya, koi kati iba asoshi, iba temoatsü asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdanga lir ta, tanü asenok aor ajak dang question ka pei sasa dang langzütsü asüngdanger. Iba amaji Tsüngremi moatsü arur külen, tanü Ao oshi jenjang, tangar pei yimer aser kiyong kinaonger indanga mejembir, saka kü dak experience asüba Ao oshi jenjang ni ka ana lemsatepner. Tanur asüdang nung agi tsüraburi school-i maodang yongi Ao oshi nung angazükdaktsüli, English nunga angazükdaktsüli ta Laishiba ya angazükdaktsü aru nungji, tila asüdang nung agi Ao oshiji züngteta jembiteta dang aru. Saka tetsükdaktsü ka atokbaji aser tang tashia zünga aodang tzü ajemer ama züngner saka mezüngteter aser chitakba ka lir aser ka dang masü aika lir saka item rongnungji mapang agi meper asünung ka dang shidi. NI, ni. NI, ni. NI, ni? Question mark. Asem. Saka pulu amshibaji NI, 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 ni ta asüba ya, Laishiba ya zünga aodang, kenbo shibeterang, kenbo pur lungki nung tongdak ama to tongdaker ano, tanaben repeat sa züng nungang ni aser niji bendanga adoka züngteter shi, ken nung dang zünga aodi ta asünungbo mistake aser memorize sa lir bangla mistake masü azünger. Aiben masü. Saka memorize masü lir bangla zünga aodangji mistake aser ta lanua nung agi ajiru. Doctor Clark-i koma yutsü iba la dodang tanga asenok odar ta nibo bilemer. Tsürabur dang, ozü Impur nung liasü asünungji, tsürabur dang yabo asenok aora melenshitsüba do. Ao o ya nenoki sayurgo, züngang ta sürgo, saka zünga moteter nung ta. Anungji ABAM nung inyakertem ya anir, asenok aortem ya Central Council arudang ya, asenok oshi ya tera melenshidi arungko to ta ashitsüba to tanur asüdang nung agi, yabo tera meshitaka ta sa bilema liasü. Typewriter ka, tila ka dang, saka ji Germany made. Ji noker lir, typewriter nungji. Ta, kübui, pa, shiti balala ajentsü atema, Sunday school department nung aliba mapang nung, Impur nung tua agi. Doctor Clark-i alia benaruba typewriter-a. Yangibo, ya kata lir ta, onok nema sa ta nemdaktsü. Tang aji museum nung lir sü, kechi nung lir memetet, saka kanga junga bilemdang nung, sa. Oda Impur nung aliba temoatsü Doctor Clark ya amshiba typewriter-a tena ngua idakji ajendangtsüsa nia iba maongka ya agütsü na ya ta, Tsüngrem tenüng ya topic renema mapang nung Tsüngrem tenüng kanga dang sanga liogo. Iba tashiji Ao oshi benteta junga ayutsü atema America nungeri arua agi asen Aor asoshi sacrifice tuluka sütsü. Asen Aori aji koma agizük, koma bener aor ta ni kü mulung nungbo kanga shisadanger. Ano experience kaji, Clark Memorial Higher Secondary School nung azüng, class 10 tashi azüng, lanua nung agi Sunday school nung zünga atuba Ao oshi ka, aser onok mapang nungbo akur, aji Ao kaket kenu rogo, ta aser akur kaket ka adok. idakji H agi tera tur asü. Onok tanur asüdang zünga atuba, aser high school nung Nagaland Board of School Education ajanga recommend asüba akur kaketji azüngdang tebak makata zünga moteter. Kanga dang makmak shishiba onok lanur asüdang ta tiaka ajuru. College year külen otsütem to sa ta jembia nung, nibo Ao agia, nibo Alti agia, nibo Maths agia ta otsü to jembidang, ni nisung kar ajuru. Aoshi kanga dang meimer, kanga dang jembiner, aser class 9, 10 nungja ni Aoshi agitsü ta aser classroom ya nung zünga motetji, Aoshi yabo majunga. Yabo ni asoshi tagitsü malia ta angateta, Alti English agia ta parnok ana asüngba college nung alidang ajuru. Züba züba dang toktsü. Saka tang kanga junga bilemdangra bangla, asen Aoshi lanurtemi memeimtsüsa asenoki inyaktetbo masü südi. Ya apama maitsür, akurja maitsür, saka temelenshitsü kar lir sür nung, ya oda iba maya dang 1871 küm zülua yutsüba to dang 1872 küm publish asüba to, release asüba to, atu dang bener lirbo masü südi ta kanga shisadanger. Asenok ajak asoshi teshisadangtsü ni asenok nem tanü experience ka ajanga share aser lemsateper. Nehemiah mapang. Nehemiah ainkari Israel nunger ajak asoshi ni sacrifice asütsüla, ni sacrifice asütsüla ta tangatetba nung Tsüngrem den azüngashiteba. Nehemia tapu 1 nung agi 13 tashi nungji Israel nunger asoshi pai mapa inyakba. Tapu 1 nung Israel chirtemi inyakba tai ni inyakogo. Ozü inyakogo. Kübu aser iba kidongi onoki inyakogo. Israel nunger tai ta Nehemia mashi. Saka kübur kidong, aser ozü kibong, aser ni Tsüngrem na nema temenen menaogo. Ya ozü Israel nunger majung masü, saka ni majung agi, ozü Israel nunger kangshir ta Nehemiai Tsüngrem dang shitet. Tanü Nehemia nung agi asen aotsü aor Nehemia koi adoktsü. Asen aotsü aor Aoshi yanglushitsü asoshi, Aokin yanglushitsü asoshi, Nehemia koi adoker ta asüngdangner. Kechiba? Oshiji asen ayak. Oshiji asen sobaliba. Oshi jagi na aser define aser. Oshi samara bangla sobaliba tesama. Oshi melira tetsü tebu nung agi jembi yonga aruba amajok kümdaktsür. Wazüka kümzüka yutsü asoshi abangi abami Ao oshi anogo mung nung Ao oshi dangi meyipti ta agütsüba ya kanga dang shisadanga, bilemdanga inoktsüogo, kanga dang lenirtem dang pelar ni ta temulung nung bilemba ka aji shisemer. Tanabuba nung Israel nungeri Ashdod oshi, tesadang adibo Ashdod oshi jembir. Aser Par shir kidang liasü, shir kidang yua agi jenok, par oshi to jembia adenshi. Nehemiai temeyoktep nisungtem dangji yamai ya malitsü. Joko la asenok yamai ya meyoktepa malitsü. Na Yihuda nunger süra, na Israel nunger süra, oshiji jembitsüla ta, Laishiba nung o zülua mali, saka tashi ama amshia Nehemiai Israel nunger ajakji pei tetsü o ashitsü ayongzük. Aser Israel nunger ajaki ano Ibri oshi jembi tenzük. Kechiba jembi tenzük, jembidaktsü, tang ashi amaji par identity. Aser tsüla ola nung agi jembi yonga aruba oshitem to, iba nung tuang Tsüngrem den tesendaktep yua lir, Mosa ainker den Tsüngremi ozüng ter agütsüba to iba oshi nung to zülua yua lir. Aser Tsüngrem den kechi covenant, kechi tesendaktep, tezüngzüktep yanglua lir Israel nunger asoshi, ajakji par oshi nung zülua yua lir. Lanurtemi amadoka aor, anungji yabo melenshitsüla ta aser Nehemiah tenzük. Israel tsürakir, Israel nunger ama lir, saka Israel nungerbo memeimer. Israel temeshi tenla ki Jerusalem nung aliba raksatsü, saka aji yanglushidi ta asünung ajibo meyanglushidaktsüner, Jerusalem atsüki raksa lir, Nehemiah anirji yangludi ta asünung anemang apuso. Israel tsürbo agia yu anak abang tajung asütsüba ser nung, anak abang tamajung kar liasü. Sanballat aser par metemertem. Temeshi tekülem nunga item nisungtem ya telungtiba Rom takdang parnok asoshi atatsür liasüba mapang. Putirtem angayitsü ser nung parnok aji ta tashi olua kümer liasü. Reformation ka adok. Tekülem nung putirtem dang asütsü ashi, ainer, Tsüngrem dak mamangba pur, mashi mashi manioktsü, tekülem nunga tenla kia meshitet. Sanballat aser Tobia, Ammon nunger. Anungji iba den külemi society reform asüba mapang nungji tekülem ki aser tekülema merükteta meshitet. Tekülem tenla ki aser nisung meshiteter asünung Israel nungeri amung nüa metsünga reta amung. Nehemiah otsüja. Tapu 1 nung agi tokong, tapu 13 tashi nung sum up asünung ajidang. Nehemiah inyakba ama, tetsü oshi dangi, par oshi dangi meyipa ama, asen aotsü aor ya pei oshi dangi meyipti ta asüdang. Oshi dangi meyipdaktsütsü atema, tejen otsü kechi lir, tejenba mapang nung kechi oda matoksa meperi lir, iba jagi dang kasa meyipdaktsütsü asü, mesüra bangla terabo reform ser külen, o yabo majunga, yabo junger, ya kidi, yabo asenok melenshia odi ta, asenok bendentepa, inyak nung ajungtsü majungtsü ama ya bilemer ta asenok ajak asoshi question ka yutsüner. Kechiba tang ashi ama zünga odi asünung chidaker, züngpeter, lanurtem aikati, aoshi nung züngang ta asünung tejembibo jembiteter, saka Laishiba benarubo mezüngteter. Tekülem mapang Impur nung liasü asünungji, tsüraburi every evening nikong dang shia prayer meeting agir Laishiba züngdaktsür ta züngyong aru. College yir külen Laishiba zünga zünga, Ao Laishiba ya jangra matemsa aküm. Anungji Asenokbo shibai Ao züngner Ao azüngtsü prayer meeting nung, shibai English züngner English azüngtsü ta onok tanur pungu jagi onok sasa jida biteter, tsürabura yur English-i kari azünger, kari Ao agi azünger ta asü. Tsüraburi mapang tatsüka banga lir. Yamai ya masütsü. English-i nenokbo meteta aotsü. Saka Ao sen Ao shi, kümzüka wazüka yutsü atemabo, Laishiba ya azüngtsü tim, anungji asenok prayer meeting nung Ao ken dang adentsü, Ao Laishiba dang azüngtsü shi, tanga kecha mamshitsü. Ta aser Ao Laishiba timtem aka zünga aru tang kanga junga züngteter, saka ta shiba maji mapang mapang nungsa chidaker. Meyipa oti ta asüdangji, Nehemiah inyakba amajibo asenoki meinyaktettsü. Force agi meimang ta asü nung, temeim yabo force agi masü saka pei sasa mulungtetba agi meimba jang tananger shi, tenarong nunga mer, sünga mer, meimang ta asübajibo temeim masü. Pei mulungjang nung ya toktsüla. Saka meimdaktsütsü asoshi, asenok Ao oshi dangi meyipa aodangji, lanurtemi, oh yes, hao ya shidaka, Ao oshi ya jangratemtsüka, temeimtsüka ta, yangi Tsüngrem tanela atua atua tena lir. Iba ya ajanga, jentibur temulung meyipogo, asen Naga nunger nechi kümdaktsüba ya, iba Ao oshi ya instrument tajung ka sa ta, angateta meimdaktsütsü asoshiji, temeimtsü agütsüla. Tezüngnütsü ka asütsüla. Jembina, jembina dang alitsüla, oshi ka asütsüla. Asen Aotsür Aori koma ka yanglutettsü. Meyipa aodangji, kasa mistake nungji ajemdaker ora bangla, ano sa relapse asütsü masü na, ta question ka asüngdangner. Oshi, Aor oshi liasü ta sür. Otsüla obula nunger shiküp nung zülua benaruba azü sür wadoka ta sürji Ao oshi maka. Ta aliba mapang ka nung, Doctor Clark arua agi 1871 nung mezüngbuba asen Ao oshi, asen zülu maliasü nungji 1871 küm zülua yutsüba. Ano oshi tasen ka, zülu jang tasen ka, asenok Aotsür Aor nem agütsü. Letters, 27 letters, kisüng yabo teperi asü masür, asenok tashir temeteter jenti dang lir. Külemi pangjemer külen, meyipa aodangdi. Asen Aotsür Aor ya, asenok Ao oshi dang ya meyipa aodangdi. Yanglushidi, ta asünungbo, Tsüngremi tesüngmangtsü mapa inyaktsü, Tsüngremi moatsüba oshi rongnung asen Ao oshi. Ano, temoatsü jenti dang kar, ta nibo bilemer. Asen Aotsür Aor ya koma bilemdar. Tanga oshiji jembia amangtettsü, English ji jembia kotak ya otettsü, Nagamese ji jembia kotak ya aotsü. Saka asen Aotsür Aor, Tsüngremi na aser ni Aor yanglusüra bangla, kotak ya aotsüba amangba purtem yabo, oda asen ayakji meraksai yua, kotak ya odanga Ao oshi jembia odini ta, asen Aor ajak, Dimapur Ao Baptist Arogo Town Fellowship ajak ayongzüker, Tsüngremi moajang. Amen. Tsüngrem o tarok den aser ano tangazüktsü tajung tesentepertem ajak moatsü nung kanga dang pelar, aser ano Tsüngremi ne taküm aser ne wadang tali ajungketangma. Sentong ajak takok ngua tembanga aru nung asenok ajaki külemi dang tatem küma ken ka tendi, ken züngdangba 186, Hymn number 186. Iba ya tener tatem küma yangi o jembir dangdang sarasadema tembangtsü asüngdanga atar. Külemi ajak noktaker tendi. Kibur kü tebenjakdaka, nai agizükama, ozü amajok mapatem, nai tebujem takja, ni melenshiogo, ne taoji agia, Kibur mulungba inyaka, tanga jangtutsüti, timtem teraksa mulungjang, ajak dang kongshia, timtem tejashi agi, tesünep melenjang, ni melenshiogo, ne taoji agidang, Kibur mulungba inyaktsü, tanga jangtutsüti, kü teraksa nangzükba, amajok mapatem, tanü menpela angutsü, nai onok anepjang, ni melenshiogo, ne taoji agidang, Kibur mulungba inyaktsü, tanga jangtutsüti, tamakok aser tai ajak, nai agizükama, kümtetdakba na asoshi, sangdong dakjang, ni melenshiogo, ne taoji agidang, Kibur mulungba inyaktsü, tanga jangtutsüti. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, hallelujah. Kibuba dang Tsüngrem, ne dang sarasadema, tenzükba ama, onok tekülem nung na arua tena, nai moatsüogo, nai semdangogo, ne nem tenüngsang, tetushi, konang nüngsang ajak agütsür. Kibuba Yisu, onok oshi dangi, ano meyipa nai moatsüba oshi, kümzüka, wazüka, anepalua, meim mamshitsü asoshi, Kibuba Yisu Khrista temeim onok nem apokjang. Aser tang, ne chirtem, pei pei kidangi, pei talidaki senshia lidang, Yisu Khrista temeim, Tebu taochi, aser Tanela Temeshi, nisung shia, kibong shia madak, fellowship ajak madak, lidakjang ta, sarasademer Oba, nai mulungba madangsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Tsüngremi asenok amangba pur ajak moajang.